Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zimene sangalala even for Kambala to decide to play along. Kuti ndipita ndikaoneka ngati running mate. Kuti ndikaoneka ngati running mate. Running mate ali mkatimo. Andu kamakamba nawo anthuwa akuti the polity bureau akulu ma advisors chani onse anakambirana and they agreed. Ena akozofunsa kuti kodi mai Patricia Kaliati siti kwaona bwanji tinafunsa akutali ku constituency lero akupereka mapepa lawo. Ari kumakhala sheju ndithu kuti ukwenda kupereka nthawi yakuti. Tikalonga ndayankhula nawo ali mchipatala sakupeza bwino. So but if you see the mood mene ili atapereka mapepa lawo ataulutsa Runningmate ukhoza kuona kuti everyone was excited kusiyana ndi mene zinalili ndi DPP pano, and that we can say on a national television. Komanso ndimafunsa ngati mwanjawala kuti koma akambala mwina nthawi ya convention anthu amati ayi amene sanapambane convention ndokhumudwa zinacheka bwanji kuti akambala avomere kuti aine ndipita ndikakhala ngati running mate tapusitsa anthu motere tani zinakhala bwanji. Anafotokoza njawala kunena kuti akambala momwe anali pambuyo paja atamadziwa zonse zomwe zimachitika. He's a statesman. I've interviewed him many times. Akambala si munthu amene amabisa mawu, si munthu amene ndi wankhwidzi. He's a statesman. So ngati amadziwa kuti izizi ziyenda jonchi koma nkuchita play along. It just also shows many unity ilili kuchipani cha UTM. Yamva masangwe hapa. Koma ku UTM uku mpaka nakutiputsitsa jonchi. Mwapepera kodi? Kutiputsitsa jonchi ku UTM. Iya isimuna pepere. Makuje akambala kwa uzati takwera ni muzendetsa kumbuyo uku. Njeresani mene tita janjeresere. Ai mwatijenjere. Anthu wonse ziko mu. Good presentation. Ziko mu kwambiri. Ziko mu kwambiri. Ziko mu kwambiri. Ziko mu kwambiri. Ndatokota. Iya imapanga di UTM. Ziko mu kwambiri. Ine mafuna wandiponya anthu aku UTM akuluakulu amene anali kutsogolo tinene pano nkhope zinali zosangalala anayimirira komba manja zikusiyanabe ndi momwe zinachitikira mwina dzina lawo sotuli mamveka dzulo dzina lawo limamveka dzulo kuti mwina atha kuwatenganso iwo tituona bwanji choice ya Mtumbuka tasangalala ineyo ngati vice president wa kumpoto chalowa nyumba chili nyumba ichi Mathews kutengedwa ndoti neso tatengedwa ndoti mpoto wasangalala mwachinya ku UTM ife tachinyatu kuti tinene kuti a UTM palibe amene wawinya nkhope ya palibe ndiwinye pajani palibe sisingathekeya timapanga zinthu zadongosolo nthawi zonse kuyambira nthawi ya malemu SKC kuzafika napano kuti muchite check muona kuti chilichonse chimene UTM imapanga chimakhala chadongosolo kwambiri. Tikufuna zabwino zonse ku campaign. Ziko mukwambiri. Mukuonera Kadema wa Times mwayilandira bwanji nkhani? Ifeyo tasangalala beyond kwambiri. We are too excited. For your information, SKC are now in a district to all northern region. He won on the presidential ticket in 2019. So he has lots of supporters over there. UTM has lots of support. So Kabambe amwetsa chigoli? Kwambiri kwake. Bullet moja amwetsa zigoli zitatu. Tathokoza kwambiri. Tikhaleti kulankhula ndi Kabambe posachedwa. nditudi Brian koma iweyo wayiona bwanji bene samango fusa mafuso wayiona bwanji mwina ndikuyankhe chonchi Brian panopa anthu akamasankha running mate akuonetsetsa kuti akhale strategic kwambiri zipani zambiri zimene zikusankha running mate zikumakhalanso zikuunikira the northern region vote. Ndiye kusankha kwa Mathews Mtumbuka ndikuona kuti mwina Kabambe komanso akuluakulu kuchipani omwe anakhala pansi kuti aunikire kasankhidwe ka running mate anaganizira nkhani imeneyi kuti tikufunika ndithu northern region vote. No, funso langa loti agoretsa sana goretsa Kabambe. Kwa ine Brian ndikuona ngati ndi chisankho chabwino. Ndikuona ngati ndi chisankho chabwino chifukwa Kabambe ndi aku southern region. Mtumbuka ndi aku northern region. Akufunika ndithu ngati pali munthu wina amene pa miyezi imeneyi masiku atsalawa
oti azikathamanga ku southern region pakhalenso wina oti ndi waudindo wakulu amene akhale ndi voice ndithu azikalankhulanso ku northern region ukawunikira momwe anachitira ku DPP ngakhale sanasankhe kuti akhale ndi running mate wa ku northern region ukaona migwirizano imene akupanga akuchitanso target ndithu the northern region vote nde kusankha running mate amene ali ochoka ku northern region kwa ine ndikuona kuti it's a good choice komanso china chomwe ndingalankhule izizi zomwe zachitika mkatimu titha kunena kuti mwina enafe sitimadziwa kuti iyoyo achita kuyikonza kuti ikhale yachoncho kukhale ngati ka play ife tikaona ngati maona ngati ndakambala ife timatakambala atipusitsatu nde mkatimu zikuonetsa kuti akuluakulu amene anakhala kutsogolo already they knew kuti ndi Mtumbuka. Mtumbuka pano afika okha analibe bodyguard nothing angofika kulowa mkati mmenemu anthu ena amaziona kuti basi ndoti sa Mtumbuka momwenso mwina tinaonera ife koma kufika mkati mukuona mipando yakutsogolo zikusonyeza kuti anthu akuluakulu amadziwa kuti ndi Mtumbuka ndipo atalengeza they were not shocked anali ndithu ankhope zosangalala tikatengera anthu amaudindo akuluakulu akuchipaniku zomwe zili zosiyana ndi kuzipani kwina anthu ena kumapeza kuti azizimutsidwa mwina chabwino tiyankhule ndi mayi muyawa mwayilandira bwanji nkhani ya Runningmate mwavumbulutsa Runningmate mwayilandira bwanji ili bwino kwambiri ndipo tachilandira tizagwira ntchito limodzi ona kuti nkhope yanunso ikuwala kwambiri mukanakhala kuti munama ndikanaona ayi zabwino bwino ndipo tazilandira tathokoza kwambiri muwina kwambiri kaya muchitafunsa tikuwinatu wamboma pano ulendo chabwino mwayilandira bwanji nkhani mwayilandira bwanji tayilandira bwino kwambiri Brian chabwino mukuonera kanema wa time ndipo tikhale tikucheza ndi Dr. Kabambe pompano pa television. Dr. Kabambe, prompted your decision here, Dr. Mathews Mtumbuka? Well, he is one of the finest Malawians you can find. Well educated, well experienced. He has risen on the corporate ladder to some of the topmost positions in the corporate world. He has worked so hard in Malawi. He has done a lot of businesses and tikakale chifukwa kuti musinthe zinthu mayamba ndi infrastructure minimum muli magetsi madzi misewu irrigation zonsezo ndi engineering koma mwamba pali economy ndiye kuti azimenya ku economy futibwera munsi ndi engineering ndiye kuti zathekakale Malawi tipula mwauza zotani amalawi amene akutionera pano ena they were not so sure kuti kodi ndikavotera tani mene aona timu yanuyi anthu akuyamikira kunja kumene tamvera kuti it's a good player so far koma mwatsimikizira zotani the undecided voters amene amasakasaka kuti ndikaponya bwanji vote ndimanena kuti dziko lathuli mulungu analidalitsa kwambiri tili ndi chilichonse chotiyenereza kandi kunkhani ya nthaka madzi nkhani ya migodi chilichonse ife tili nacho akanakhala kuti maiko anzathu akanatukuka koma ife takanika lero anthu ambiri ndosauka ndipo akudandaula kwambiri amalambira kuvutika zakudya ukanika kuzipeza ambiri amakhala opanda chakudya komanso ukatiyang'ana umoyo wathu ndi amayo uyang'ane tinyumba zathu topanda madzi topanda magetsi uyang'ane general infrastructure ya dziko lino ndiyo sokonekera ngakhale tadzakhala zaka 61 pafulu wodzilamulira 31 pafulu wa democracy bwana dziko ndiosaukitsitsa kwambiri chikumativuta anthu andale abodza timati tikasankha atiuza zinthu kuti tasankhe zambirimbiri koma akalowa mbomamo zochitika zake zosaoneka nkhani amangoyang'ana mimba zawo kubatuma chikatangali adzilemeretsalo ndi galimoto imodzi akamatuluka ali magalimoto ambirimbiri nyumba imodzi ali nyumba zambirimbiri pamene amalawi wonse ndosauka kulira kukukutika ndi umphawi mavuto a dziko lino ifeyo a UTM tikufuna tauza Malawi ife tikuyimira zinthu zitatu kwenikweni chifukwa tidzathane ndi katangalayo once and for all chachiwiri tidzasankhe adindo pa mpando uliwonse malinga ndi competence yawo tikakonza zinthu ziwiri zimenezi ndikukhala ndi maplani abwino amene tingasinthire nkhani ya umoyo tingasinthire nkhani ya maphunziro nkhani ya ulimi nkhani ya migodi nkhani ya zokopa alendo nkhani ya zopangapanga tikayikamo ndalama mmene ndikukonza zonsezizi amalawi ayembekezere kuti within the shortest time period Malawi
golo ngati maika winosa dziko lapansi. Ifeyo tikwale kulonjeza Malawi tiyamba kutukuka kuyambira pa 16. Very lastly, Dr. Kabambe, pali anthu 22 amene akufuna president this far. Are you the right man for this job? I am, yes, and as a team we are ready and prepared to save Malawi even better. We have demonstrated it through our work life. And in my case, as a budget director, I serve the country very, very well. As the director of planning and health in the Ministry of Health, I serve the country very well. As governor of the Reserve Bank, I serve the country very well. As foreign affairs secretary, I serve the country very well. As director of economic planning in the Ministry of Economic Planning and Development, I serve the country very, very well. Malawians should expect a balanced of the problems that this country has, and therefore we can. Kuyamikireni kwambiri potilankhula mmawa uno, and congratulations for presenting your presidential nomination papers mmawa uno. We wish you well. Munkandikayikira muzapereka mapala anu, muzapereka mamene lero ndaperekatu. Yasone ndiye muonesero kuwina kuja kubwera ndo what is very serious kuwina ko. Kodi Brian iwo mukundo bandikayikira ne bwana ife tikuwina zabwino zonse. Dr. Kabambe amenewo ndi Dr. Kabambe, very confident. Olo nkatimo Brian analankhula mwamphindi zochepa ndikumaona makandidates ena akakhala nkatimo kukumachita kubwera kanoti ndithu kuzapatsa kuti ayi nthawi yatha, koma iwo analankhula mukamphindi kochepa koma amalankhula ndithu mwamphamvu zomwe munazikusonyeza kuti akonzekadi mwina kuti apite ngati iwo kukhala patsogolo ngati presidential candidate. Nkwenda viwi mukuiona bwanji UTM? UTM mmene manene leti yalowa apa ikusangalala ikutuluka ikusangalala. Sitinaone nkhope za nkhwinthi zikuoneka kuti mwina mmene asankhira Runningmate wawoyo agwirizana nawo anzawo ndi kuti I think Runningmate panalibe nkhope za nkhwinthi. Iya zimene tinaziona mbuyo mutinaona nkhope zikulowa timanena kuti kekeke potuluka no kekeke keke anathera mbwalo koma nawo awo akuoneka ngati kuti anthu akhutisidwa kuti Dr. Mathews Mtumbuka ayende nawo ndi aujeniwo ndi aone kuti anthu ayilandira nkhani zikuoneka kuti anakambirana chifukwa chimene ndimanena poyamba muja Brian ndikunena kuti tsiku lija nkati mwa anthu ena analodabwa atalengeza anthu analodabwa koma apapa anthu osanayimirira komba m'manja kusonyeza kuti ndi dzina lomwe amaliyembekezera anali ndithu ndika meeting kawo anakambirana kugwirizana kuti okay Runningmate wathu akhala ndikuvomerezana mwina nkana anthu analosangalala komanso ndimanoti chachikulukulu Newton Kambala si munthu wamba kuchipani ndi munthu amene anathandizira kukhazikitsa nawo UTM ngati anavomereza kuti ine ndikayenda pambuyo pa Kabambe atikapusitsa anthu tikakhale ngati Runningmate ndine kuvomera kuchita zimene zakudziwa mumtima mwawo kuti Runningmate siwo zikungosonyezeratu kuti kumene koko agwirizana kufika pa decision oti atenge Mtumbuka kukhala Runningmate ndi zinthu zoti anakambirana ndithu. Kathe wabanga summarize bwino kwambiri pachingereza amati decoy akabambe aujeni akambala anali decoy amayendesa matractor kodi aujeni amaziwa kulisa tractor auje akabambe ndimona ngati apuzitsa amasintha magia nimaona ndati kamera pali wina wabisalapo amayendesa okha tiona kali konse tikaona. Is this the best presentation this far? That's a tricky one, Brian. You're trying to put me on the spot here. But I am saying, malinga na ndimene ukamaona nkhope za supporters. Awawa kuoneka kuti asangalala. I hope kuti combination imene iyenda bwino to convince Malawi ochuluka kuti avomereze kuti I think awawa ndamene akoza kusintha zinthu because in terms of umene amapangira articulate mfundo zawo Kabambe simamveka bwino. He just needs support ya Malawi kuti Malawi avomerezane nawo kuti zimene akunenazo ndizotheka zimene zikoza kusintha kuti. Brian ndilele kuti pano Kabambe is a master of surprises. Ukandifunsa nkhani ya presentation chifukwa lero ndi tsiku la number 4 ife kukhala pano taona momwe makandidate akubweretsera ma Runningmate yawo on the first day nda Joyce Banda zinali obvious anthu tinachita kuona from kunsewu kuti ndakhumboka chali mwinako munthalika pang'ono anabwera sono pa galimoto ya tinted zinativutanso kuti tidziwe kuti Runningmate ndi ndani pa nthawi yoyenerera koma momwe
abwerera presentation yawo ya lero ndi achilendo yoti even nkatimo anthu ambiri amene munasifa akuluakulu ku UTM we were shocked. Nditha kutero Brian. Mukuonera kanema wa Times tango maliza kumene presentation ya Dr. Dalitso Kabambe anthu akuti chani unaona pa Facebook uli ndi azinzako akuti chani on this choice. Koma ndiyambire mkati momwe mu supporters. Okay. Nditha kusiyanitsa ndi dzana. Supporters ena dzana anali ngati sakudziwa bwinobwino kuti should we be happy or not. Okay. Ya DPP. Nditha kunena choncho looking at the supporters nkati anthu anali ngati kuti pakatikati ena sakudziwa whether they should rejoice or not. Koma nkati mukukamba za supporters atalengeza even atangotchula first name kumbuyo kuja mu auditorium momwe supporters anapangira zikusonyeza kuti anthu akuona kuti achinya chigoli. Ndikuona choncho nditha kunena choncho anthu amene alotsatira chipanichi nditha kunena kuti anthu otsatira chipanichi Brian nditha kunena kuti akuona choncho chifukwa atangotchula first name the whole auditorium anthu anayimirira kuombera m'manja kuvina mavuvuzera zikusonyeza zoti anthu mkati momwemo asangalala nacho chisankhochi. Kafe Maulidi akuti UTM yamwetsa penalty yagoretsa inu mugwirizana naye nzima iyo kapena pamene tikuyankhulitsana pasi pabwino Brian. Wina koza unimenya mbama kuseli kunde ine sindiyankha. Wireless ya kanema ya Times mwayilandira bwanji kali nkhani imene tayilanda bwino kwambiri ndipo ndizosangalatsa kunena kuti nkhani imene tayilandira bwino kwambiri. Ineyo ngati supporter komanso ngati mmodzi wokonda UTM ndine wosangalala kwambiri. Tinali ndi mayina ambiri onse amene akanatha kusankha tikanakhala wosangalala. Ndizikoma kwambiri. Ine ndachokera ku area 23 kumlodza konsiwese. Mmayikonda UTM kwambiri. UTM ni mayikonda chifukwa chonena kuti zochita zake nzosasankha mitundu. Amakonda wina aliyense sayang'ana kuti amachokera dera lakuti amachokera dera lakuti wina aliyense amamukonda mmene munthuyo alili ndesitisankhana mitundu. Ndikhuya kuti tikhoza kumaliza tsopano tikhale tikumaliza. Dr. Kabambe akuyankhulanso ndi nyumba zina zowulutsira mawu koma tingomalizira pamene akakwere galimoto lawo kuno ku BICC. Anthu ochuluka amene abwera pano kuti adzamve ndi kuonera mmene zili pano otsatira chipani cha UTM komanso vice president wa chipani cha UTM ku chigawo cha kumwera. Makondi. Yes, my brother. Choice ya Runningmate mwayiona bwanji? Fantastic choice. No better choice currently as far as we are concerned. Mapepala onse amene anthu apanga present mdziko muno makandidate ena onse. The best choice that has been presented of a running mate ndi amene itu wa UTM. Muwina masankho. Palibe sochokayikira. Palibe amene apita ku competition ndi mtima kuti akalephere. Ife tiwina masankhowa achaka chinochi. Chifukwa chonena kuti chipani ichichi aini yake ndi anyamatawa, aini yake ndi anthu amene wawo. We win chisankho chimene. Chifukwa cha mapolicies amene tili nawo. Chikulimbitsani mtima njani? Chimene chikutilimbitsa ife kuti tiwina chisankho chimenechi ndi agenda imene tili nayo ya Malawi. Amalawi akuvutika, akufuna solutions. And if ya UTM ndameti ni ma solutions za Malawi. Amene tingathe kulitukula dziko lino, amene tingathe kulichotsa dziko lino pa mavuto amene tili nawo. Amene tingathe kumapanga ndale mdziko muno osayang'anira mtundu, osayang'anira chigawo ndi ife chipani cha UTM. Ndiye tiwina chisankho chimenechi. Amene wa ndi Richard Makondi amene ndi vice president wa chipani cha UTM ku chigawo cha kumwera. Galimoto imene inyamule Dalitso Kabambe ndi imeneyi adabwera pano pa Caterpillar koma tsopano abwerere pa mpanda-denga. Tikumva kuti masanawa ali ndi msonkhano wa ndale mu mzinda omwe uno wa Lilongwe. Pamene panso ndi pamene tamalizira kuwulutsa kwathu kwa mawu mama wa uno
day number 4, presentation number 1, tili ndi enanso awiri masanawa. Ndine Brian Banda, sinalinde kananinzanga Kathe Maulidi, kumanso Wanda Msisha. Maloma ife tonse kuno ku Bingu International Convention Center. Timenepa menepa, paka dalipano, 1:30. Aliponso ena, amene afuna abwere. I don't know tisana tseke, ngatuli mawomaliza ka. Ayi nditu Brian apatithano kutseka, tidikire AAA, atsikana, amayi anyamata, president yawo akwame, kwati paja tukumatisa akwame Bandawe, akwame Bandawe, ndamene akubwera ndithu after Kabambe, kenako a Reverend Kalia, independent, nde tithakutseka, tibwerenso ndithu akabwera a Bandawe. Ngati mufuna kudziwa zeni za chisankho ichi, osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.